Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu 4 31 bulan 10, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Datuk Patinggi Abang Johari madah ke Sarawak deka begempung enggau perintah besai ba perkara pengangkut meranak antara menua ke bagi pengawa nangkap, ngena enggau nyimpan karbon CCUS. Perkara nya dikerandau maya ia bertemu enggau Menteri Ekonomi Rafizi Ramli kemari. Premier madah baumnya mega netap ke perkara ngatur nyaga ngau nguna tanah, darat ngau tebing tasik ti deka dipejalai ke Petroleum Sarawak Berhad Petros. Ia madah perintah menua bisi cara kedirimpu bak kuasa ke diberi endur ngatur pengawa nyimpan ngau nyual karbon dikena ngemansang ke ekonomi barunya. Ia maksud ke jaku tu maya pengerami makai lemai ulang tahun ke-7 Petros di Kuching. Ngenang perkara bukai, Dato' Patinggi Abang Johari madah ke perintah benom bak pengawa ngagak langkar kena ngemansang ke palan penyangkai kapal luar tebing tasik di Kuching bak kandang tasik semak Tanjung Embang. Infrastrukturnya berguna benar kena numbuh ke hub gas rendah karbon Kuching ti deka ngemujur ke juluk ati kurang karbon di Sarawak dudi hari ila kelimpah hari uliah mata orang meranak ke pokok nyentuk ke 200 bilion ringgit. Berjako ba pengerami ke sama, Premier madah ke 135 buah ruang bilik ti kurang penatai pemisik ba Quadruplex Taman Ceria Permyjaya di Miri dekat nerima penguntung hari pengawa masang paip gas kena nyumai hari Petroleum Sarawak Berhad Petros. Projek fasa keduanya dia tu agi dipejalai ke serta diadang tembuk ba tahun 2025 ila. Premier madah fasa keterubah projek tu udah tembuk digagak kena bulan 2 tahun tu ti mungkur 13 buah ruang bilik. Ia madah ke Petros mayar semua ungkus masang ti dikena nganjung gas terus ke dapur pengguna. Petros mengga deka ngelancar ke inisiatif baru kena ngemudahkan agi bala graduate di Sarawak boleh pengawa. Inisiatif tu nyerangkum program ngau kurikulum ti ngemerat ke pengelandik praktikal, latih mental ngau penerang gawa. Perambu Ubah Ordinan Pengawa Berikan Sarawak 2003 dikena numbuh ke Opis Pengawa Berikan Sarawak diatu ba renggat ke penudi. Menteri Industri Pemakai, Komoditi ngau Pemansang Wilayah Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom ngarap ke opisnya ulih ditumbuh dalam tempoh kurang hari 2 tahun. Atur ngau nyaga hasil berikan ti manah agi serta ulih nambah ke hasil penatai pemisi ngagai Sarawak. Tu mega ulih nyamin penghidup orang berikan dudi hari ila hari ti mantu sidak beroperasi nitiah ke pemenar ti bertulis tau ke lisen ti dikeluarkan. Kita akan dapat melakukan ya, apa nama ni, jabatan, menubuhkan jabatan tersebut. Kerana sekarang kita lihat di Sabah dia sudah ada, di Sarawak saja tiada. Kita pasal bergantung kepada LKIM dan sebagainya. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi maksud ke Jakotu ngagai pengarang berita Maya Integriti Upis Veterina Sarawak 2024 di Kuching. Langgur numbuh ke Upis Pengawal Berikan Sarawak tu berindik hari tangkup pengawal ti bertandu antara agensi ti endak sama, tang sama berguna ke kuasa ngau nguasa hasil berikan. Ngenang perkara bukai, Datuk Seri Dr. Stephen minta pengawal matau ngau meresa produk pemakai import ke dibaik tamak ngagai mengeri itu dipejalai ke enggau terit agi. Pengawalnya dikena nyeliah ke sebarang isu pengelikun pemakai ti tau ngeruga pengerai pengguna. Jabatan Kesihatan harus, bukan harus, mesti bekerjasama untuk kita dapat mengurangkan. I'm not saying zero, but mengurangkan apa nama ni masalah-masalah yang akan timbul segi kesihatan apabila kita we want to consume all this, especially veggie dan sebagainya. Ia madah kerjasamanya mungkur mayuh bengkai agensi bakal upis servis kuarantin ngau Meresa Malaysia, servis kuarantin ngau Meresa Sarawak, upis pengerai, upis kastam Diraja Malaysia serta upis veterina. Kelimparinya pengguna patut lanik nguna hak sidak serta lengkas ngagai riput ngagai sidak kebekaul entik bisik sebarang produk pemakai ti ngasuh endak lantang hati. Datuk Seri Dr. Stephen maksud ke jaku tu lebih dipinta ngenang isu pengelikun pemakai import ti viral berdalamak kuda ti madah kenyak tau ngerugak pengerai pengguna. Berbangunnya Direktur Upis Veterina Sarawak Dato' Dr. Adrian Susin Ambud madah ke upis tu mujur merik 3 bilion ringgit berhasil pengeluar jelu tupi ngau hasil ekspor lebih hari 250 juta ringgit setahun. Upis tu mega mujur bulia hasil ke digumpul nyentuk ke 5 juta ringgit setahun. Sandar komi tu se, bau nu bauku, jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan. Segulai sejalai. Saya nak pastikan moto Segulai Sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut Segulai Sejalai. 和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी, मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายรักไทยความห่วงใยความใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Pengawa numbuh ke Kompleks Unit Bagi Perkara Pengarap Bukai Unifor ba Jalai Ong Tiang Sui Kuching. Nyak tanda penyerakup rakyat Sarawak. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, palan nya ila ulih dikena komuniti di menua tu, endur ngatur pengawa jalai pengarap ngau ukai jalai pengarap. Ia madah ke palan nya patut diserah kena bulan 9 dan ketegal mayuh bengkah penanggul ngujung ke permit ulih ngena palan nya diserah ke kemari. Kompleks Unifor ti bungkus 75 juta ringgit tu sebuah bangunan 10 tingkat ti bisi 8 buah kedai kelimpah ari Dewan Alai Ngatur Pengawa ti ulih alai kira 120 iti meja. Ia maksud ke jaku tu ba pengawa nyerah ke permit ulih ngena Kompleks Unifor di Kuching. Unifor ditumbuh ke Perintah Sarawak pada tahun 2017 dikena nyaga pengelantang jalai pengarap ukai Islam ngau meri bantu belanja ke pemansang fizikal ngau ngangkat ke pemanah rumah sembiang pengarap bukai. Pengawa nulis ukai agi semina kena ngerikod perkara ti nyadi aja tang dia tu nyadi ke penyungkap pemansang penumbuh siti-siti bangsa. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakat, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah pengawa nulis tu patut dikena ngau manah ke pemansang ngau ubah dalam raban bangsa. Ia madah tiap perkara ke ditulis patut ngayan ke runding ti dalam serta semangat dinamik mensia mayuh setipak ngau ubah kemaya hari tu serta penumbuh rebak baru ti berteknologi tinggi. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami Anugerah Sastra Sarawak ke-11 di Kuching. Dato' Dr. Annuar mega madah ke pengulih literature patut dikena jadi prinsip strategik ti numbuh ke buah penemu kena ngarang lalu ngasil ke karya ti mai penyedar ngagai rebak dudi jemah ila kelimpah ari ulih nempa paradigma baru. Ba pengeraminya Dr. Abang Padeli Abang Muhi diberi anugerah jadi Sastrawan Sarawak ke-6 ti disuak Ketua Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Dr. Abang Padeli, Direktur Upis Pemansang Bahasa Ngau Sastra Dewan Bahasa Ngau Pustaka Kedulu Suba, ianya sikuk tokoh ti terbilang ngau pengawak ngemansang ke bahasa ngau sastra. RTM dengan Seksyen Radio merambu dekat ngeluar ke 754 program radio di serata Malaysia pada tahun 2025 ila. Sapit Kepala Direktur Upis Penabur ke Bagi Strategik Nazaruddin Abdul Muttalib madah tunyengkau 415 radio di lokasi, 60 konsert pemerindang serta 193 kalender peristiwa ngau program khas. Sama dilanggur ianya 11 bengkah pekin ngau nyambut ulang tahun kelimpah ari 75 program tanggungjawab sosial korporat. Perkara tu diputus ke Baum Koordinasi Strategik ti diatur di Kuching. Ia madah ke perambu ti siliaknya berguna benar ngambil tiap bengkah program ke dilanggur hendak berserak ngau seksyen bukai. Ia maksud ke jaku tu mai program Radio Night Cruise di Kuching. Lebuh meresa ngenyit sebuah kuarter seladang sawit di Sungai Sui, Kota Samarahan, tubuh bagi kemari, 14 ekor rakyat menua luar ditahan ke Tegal Mayuh Bengkah Penyalah Imigresen. UPS Imigresen Malaysia JIM Sarawak berposting di Facebook madah ke sidak ti ditantu antara 26 ekor orang ke diperiksa lebuh nyerebu palannya. Rakyat menua luar tu ditemu dan ngereja mayuh macam penyalah bahkan ada bisi dokumen pejalai tisa ngau dia di menua tu lebih ari timpuh ke udah diletak. Sidaknya ditan itu ke Seksyen 6(1)C hingga Seksyen 15(1)C Akta Imigresen 1959 Palang 63. JIM Sarawak madah ke operasinya dipejalai keraban ari unit penerit adat imigresen udah ternerima report ngau nyidik sepengelama beberapa hari. Siko lelaki lenyau nadai temu penunga udah ti diriput ke terjun ari jematan Sungai Mawang, Kampung Gitak Lama di Kuching pagi tadi. Bilik Operasi Bomba Sarawak madah ke lelaki tu bernama Alif Fadri Aslam berumur 34 tahun. Bomba nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 8.53 minit pagi. Tujuh iku orang ari Balai Bomba enggau Penyelamat Petra Jaya ngesah palan penusah tu lalu operasi ngiga enggau nyelamat udah dipejalaika. Naka pukul 3.30 lemai tu, operasi ngiga enggau nyelamat mengkang dipejalaika. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.